Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián asé bazaror fuddákottu. Yián Isalam Bahonan Karu. Yián asé híbar gonni diya, toi nuwa gijja dekó diya, diya get loi diya. Toi yar era toilde, yián niki gungos tungos dahá zar. Yián de asé Hásan, Bahona Muhammod Jelil. Toi era ottu de asé giya dahá zar di diya. Debal dahá zar di diya. Toi yián de asé Muhammod, giya, Abdurrahman Bahona Muhammod híbar gór diya. Yián diya. Yián Muhammador gór. Toi yián de asé debal zura duija dahá zar diya. Yián de asé Bosir Ahmodor gór. Óde Bahona Muhammod Jelil. Toi era uttu aire yián de asé Abdul Zolil hoó de íbar gór. Cómcu Bahona Abdul Zolil. Híbar gór diya. Iín de asé furai de félai diri diya añáráre. Yar mazé total fañssán gór di. Yar mazé fañssán gór diya. Assalamu alaikum.